taro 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 kanglai cha cha kanglai pa ki warini mai tai ai khoi gi inat ni kanglai pa ki warini mai tai ai khoi gi inat ni pung bu taret lai bani kanglai pung gi pung yonda kanglai pung gi pung yonda taro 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 kanglai sa sa ha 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 Taraga nipalak suba mapukumon kaizingde pangthokoi thawam asi lengirikliba nungsijaraba akhoi yucha member singu ahamutu dai kai thunaba galoina nikop angona kurumjari asiga sigumaba akhoi mapuk thoram asi pangthokpu yanabi damakta akhoi pai myabu lamjin lam takpiriba oja luching purenda akhoi malem sokna amtang akhoi myam punna paraminasi akhoi paraminasi oja bu luching purenda kai khumnaba ula taro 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 kanglai cha cha